E get one man wey wan commit suicide for Lagos, for Lagos Bridge. Una know Third Mainland Bridge na. He wan commit suicide there. As he wan jump enter the river, na people dem rush come hold am. Come dey shout say make no jump, make no jump. Na as they wan, the man, another man come see am. Na the guy rush come hold am. Come ask am say why he wan jump na? Na the guy say he dey owe debt. Na the guy come tell am say, even if you dey owe debt, you no suppose commit suicide na. Everybody dey owe, me I dey owe. Na he come turn ask the people for back, abi una no dey owe debt too? Then everybody shout yes, he dey owe debt, they dey owe debt. Na the man come dey advise am, hope dey, no commit suicide. Na he come ask the man, how much debt wey you dey owe? Na the guy say he dey owe 100 million. As he hear 100 million, na the guy look am, push am inside the river. Everybody shout, ah, why push am na? Why push am na? Na the guy turn look them. Na una go pay him debt.